Seperti biasa, sebelum kita memulai ta'lim, kita sama-sama membaca Fatihah sekaligus doa untuk air-air yang ada di depan kita dan intalu-intalu yang ada di depan kita, dengan niatan mudah-mudahan dengan berkat zikir, dengan berkat ta'lim, dengan berkat doa, mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat kita. Yang sakit mudah-mudahan Allah sembuhkan, yang hatinya lagi galau mudah-mudahan Allah lapangkan. Mudah-mudahan Allah hiasi hati kita dengan cahaya ilmu marifah, cahaya ilmu yang bermanfaat, akal yang sempurna, pahaman yang sempurna, diberikan ilmu-ilmu hikmah dan diberikan Allah Ta'ala ma'rifah, dan dengan berkat minum air itu dan intalu itu mudah diberikan Allah Ta'ala kecerdasan dan pahaman yang sempurna. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبرق والعلم دافع البلاء والوباء والمرض والألم. جسمه طاهر مطهر معطر منور، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم. شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلام. أبي القاسم سيد الكونين والشفيع الثقلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سيد العرب والعجم نبي الحرمين محبوب عند المشرقين والمغربين. اللهم حققنا بالإيمان واجعلنا من أهل اليقين والإحسان يا ذا الطول والإنعام. ووفقنا لما يرضيك عنا يا ملك يا سلام، واجعلنا من خواص عبيدك الكرام. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الكرام. ما وكفى قطر وضرب نهر وانفتح زهر وملا غصن وغرد حمام. اللهم يا منور الأنوار نور قلوبنا يا الله بنور معرفتك. اللهم يا منور الأنوار نور قلوبنا يا الله بنور هدايتك. اللهم يا منور الأنوار نور قلوبنا يا الله بنور نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما نورت السماوات والأرض أبدا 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا يا الله فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا العقل والفهم والعلم والحكمة والمعرفة. اللهم ارزقنا العقل والفهم والعلم والحكمة والمعرفة. اللهم ارزقنا العقل والفهم والعلم والحكمة والمعرفة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Sedikit kita syairlah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Rabbi Rabbi Ta'ala. Allahu Rabbi Rabbi Ta'ala. Ya Habibi silni فالعاد طال. يا حبيبي صل
دعوت ربي والرب يعلم دعوت ربي والرب يعلم علم بحالي يكفي المقال علم بحالي يكفي المقال حبيبي زرني وأعلي شاني حبيبي زرني وأعلي شاني حسا ومعنى حالا وقالا حسا ومعنى حالا وقالا الله ربي على الله ربي يا حبيبي صلني فالعهد طال خليل قلبي أوفي لعهدي خليل قلبي أوفي لعهدي قطعت كبدي فاصل حبالا قطعت كبدي فاصل حبالا الله ربي تعالى الله ربي تعالى قولوا جميعا صلاة ربي قولوا جميعا صلاة ربي على حبيبي محمد خير الرجال على حبيبي محمد خير الرجال الله ربي تعالى يا حبيبي صلني فالعهد طال يا حبيبي صلني
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ittasafa bil wahdah wa tanazzaha 'anil kathrati wasyarikah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil wara sajiyah wa ala alihi wa ashabihi وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة أما بعد. Alhamdulillah kita sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah taala telah memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa dapat berkumpul pada siang hari ini di tempat yang mulia ini. Kita hadir di sini semata-mata tujuan adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Kita hadir di sini dengan niatan mudah-mudahan Allah Ta'ala ridha lawan kita, Allah Ta'ala senang lawan kita. Kita berzikir di sini sekalipun seminggu sekali, mudah-mudahan kita berataan mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan Nabi Muhammad senang, Nabi Muhammad himung arwah abah, arwah mama, arwah guru-guru kita, keluarga kita. Mudahan mereka himung karena kita niat hadir di sini. Hadiahnya juga kita, pahalanya kita hadiahkan kepada mereka. Mudahan kita barataan tak kumpul kena di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kehariban junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, qarabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Ibu-ibu jamaah majlis ta'lim Musalla al-Ummi yang kita sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali menyambung pelajaran kita nang minggu yang telah lalunya, yaitu masih pembahasan tentang persiapan atau sangu atau bekal kita menghadapi setelah kita mati. Sebagaimana yang kita ketahui berataan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala beliau menghitung, beliau mengetahui seluruh gawian-gawian kita, baik gawian yang baik ataupun gawian yang buruk, sebarataan diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah taala tahu berapa jumlah yang wajib yang kita gawe. Allah taala tahu berapa jumlah yang sunat yang kita gawe. Allah taala tahu berapa jumlah yang makruh yang kita gawe. Allah taala tahu berapa jumlah yang haram yang kita gawe. Allah taala tahu berapa jumlah nang mubah nang kita gawe. Sabarataan gawian kita dihitung dan diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadada nang kurang sedikit pun sabarataan diketahui Allah, pas kada kurang kada lebih. Kadada nang luput daripada hitungan dan pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Karena kita mengetahui Allah taala menghitung segala amal perbuatan kita, maka sepantasnya lah kita sebelum kita meninggal dunia kita hitung amal-amal kita.
banyak baiknya kah, banyak buruknya kah? Di dalam sehari semalam 24 jam kita itihi gawian kita. Jika banyak baiknya kita bersyukur alhamdulillah kepada Allah Ta'ala. Dan jika di hari itu ada gawian yang kada baik, ada gawian maksiat yang kita gawi, maka segeralah kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan setelah itu juga pulang, selain daripada itu kita siapkan bekal kita setelah kita hidup ini. Setelah hidup ini ada beberapa fase yang kita lalui untuk menuju surga. Lamunnya kita sudah siap menghadapi ini, insyaallah nyaman ke surga. Tetapi lamunnya kita kada bekal, kada persiapan untuk menghadapi fase-fase ini, maka kita akan kesulitan untuk masuk ke dalam surga. Harus ada bekal. Kita hendak ziarah ke Jawa umpamanya, 10 hari di Jawa umpamanya keliling. Lamunnya kita kada bekal, pacang ngalih kita bujung harum hutang aja di sana lawan kawan jadinya. Ya, kada bekal, kada persiapan. Jadi sama ketika kita hendak ke surga, kita kan ini saat ini kita musafir nih, perjalanan kita panjang lagi perjalanan kita ke surga. Saat ini kita musafir, untuk menuju surga itu kita harus melewati beberapa tahapan dahulu. Nang pasti kita lalui. Lamunnya kita kawa melewati ini dengan selamat, ke surga bacangan. Nyaman ke surga. Nah, kita ulang pelajaran yang minggu lalunya. Ini surga. Ini surga. Ini saat ini kita di dunia. Nah. Dunia. Kita hendak masuk ke surga. Yang pertama yang akan kita hadapi adalah sakratul maut. Sakratul maut. Nah, ini harus kita pikirkan mulai wahini. Kayak apa caranya di ketika kita sakratul maut, kita itu matinya husnul khotimah. Harus kita persiapkan bekal apa supaya mati husnul khotimah. Maka sakratul maut ini biarlah fitnahnya ini ganal juga. Fitnah sakratul maut ini ganal. Napa yulah? Di ketika kita sakratul maut, kita menghadapi sakitnya awak dan sakitnya hati. Sakit awak napa? Yaitu sakitnya menyandang sakitnya penyakit. Yang kedua, menyandang perihnya di ketika kita dicabut ruh. Itu sakitnya luar biasa. Yang kedua, menyandang sakitnya hati. Mbah pacang tatinggal nang dicintai, tatinggalakan anak, tatinggalakan cucu. Maka sayang benar lawan anak cucu, ya kan? Tatinggalakan laki. Ya. Padahal laki bisa kawin pulang ya. Pacang tatinggalakan rumah, maka ganal rumah. Tatinggalakan kendaraan, tatinggalakan mobil, tatinggalakan sepeda tinjak. Sedih hati. Tapi yang paling kita khawatirkan di ketika sakratul maut, minta kurangi sedikit. Yang paling kita khawatirkan di ketika sakratul maut ialah kita sakratul maut itu dalam keadaan haus luar biasa. Haus luar biasa, dahaga.
di ketika hausnya luar biasa dan menyandang sakit perihnya dicabut ruh, di situ hati-hati, bisa-bisa datang seseorang yang menyerupai lawan arwah mama kita, menyerupai lawan arwah abah kita. Inya membawa minuman, minuman es yang segar, yang masih berembun. Kita rahatan kehausan luar biasa. Ada orang yang menyerupai lawan mama kita. Lalu ujar mama kita itu, ikam hendakkah nak minum banyu nini? Inggih maai hendak benar maai ulun hendak minum kehausan. Tapi syaratnya sebuting. Ikam mengakui aku adalah Tuhan. La ilaha illa ana. Kada ada Tuhan kecuali aku. Atau bisa juga inya menyambat agama yang bujur itu agama Nasrani. Agama yang bujur itu agama Yahudi. Lamunya ikam mau maakui nakai, ikam nakai pacang mama bari minum ini. Ini yang kita khawatirkan. Pentahulah nang menyerupai itu, yang menyerupai itu adalah iblis. Yang menyerupai itu adalah syaitan. Lamunnya kita mengakui napa nang jar iblis, nang menyerupai lawan arwah kuitan kita itu, na'udzubillahi min dzalik, melacung iman. Na'udzubillahi min dzalik. Ini nang kita khawatirkan. Ini kita pasti seberataan takutan gini nih, melacung iman nih, takutan benar. Maka ini perlu kita persiapakan juga pulang kayak apa caranya supaya iman kita ini dijaga oleh Allah Ta'ala, supaya kita ini mati di dalam keadaan membawa iman, dan matinya kita itu mudah di ketika sakaratul maut. Dulu sudah kita jelaskan amalannya. Yang pertama adalah doa. Doanya ingatlah semalam adalah mencatat. Napa bacakan bang? Iya. Allahumma a'inni alal maut wa hawwinhu alaih. Ini kada ulun tulisakan lagi bagi nang kada hadir minggu nang tadhulunya bisa itihi di YouTube. Kan ada kita bagi di grup. Nah, doanya kada ulun tulis lagi. Nah, yang kedua ialah kita rancak-rancak mengamalkan zikir la ilaha illallah semalam. Kenapa jadi mengamalkan la ilaha illallah? Karena la ilaha illallah ini akan menjadi penghibur kita di ketika hendak mati, di ketika sakaratul maut. Orang-orang yang di ketika masa hidupnya katuju membaca zikir la ilaha illallah, karena di ketika inya sakaratul maut, la ilaha illallah itu akan datang menyerupai seseorang yang memudahkan inya ingat lawan Allah Ta'ala, baik di muntung menyebutnya kawal la ilaha illallah, atau di hati di ketika sakaratul maut. Awak sudah kada kawal lagi bergerak, sebukuan awak sudah nah setruk sudah di hidung anu sudah napa ngarannya nih, oksigen kah? Oksigen sudah nah, mata kada kawal lagi sudah babuncalak, cuman hati aja lagi nang kawa sadar la ilaha illallah itu kena datang mengingatakan. Penting kada la ilaha illallah, penting. Kemudian pulang napa supaya kita itu hendak meninggal ruh kita nyaman keluar, ialah kita mengamalkan siwak. Mengamalkan siwak. Soalnya siwak inilah nanti yang memudahkan ruh keluar, memudahkan kita kawa mengucap la ilaha illallah. Iya nang ujar Habib Ahmad Jindan, ujar Sidin, siwak ini aja Sidin nih, halus saja bendanya, murah aja harganya. Ternyata siwak ini adalah miftahul jannah Sidin, anak kunci surga.
anak kunci surga. Soalnya orang yang ketujuh mengamalkan siwak, hendak berudu bersiwak, hendak sembahyang bersiwak, hendak melakukan kebaikan inya bersiwak, maka kena di ketika inya hendak meninggal dunia, kena inya disiwaki, umpamanya disiwaki anak, maka inya akan mudah mengucapkan la ilaha illallah dan ruhnya pun nyaman kena keluar. Jadi bepasan pian lawan anak lamunnya mama garing ungak-ungak hendak mati siwaki mama. Ya kah bepadah. Ya kah bepasan bewasiat. Nah, lawan nukar siwak ini pian jangan sebuting. Jangan sebuting 2 buting, nukar bepak masakale. Bepak kan sepak tuh berapa? Nah, 30 kah 40 kah? Sepak tuh isinya 12. Nukar sepak masakali, kenapa? Karena siwak ini rencak hilang. Rencak bener hilang. Nyamannya hilang ganti pulang nang hanyar itu nah. Jangan sebuting siwak kesan seumuran. Nah, kemudian pulang yang akan kita hadapi ialah fitnah kubur. Fitnah kubur. Fitnah kubur. Kubur itu fitnah. Di dalam kubur bisa tegapit, ada himpitan kubur, ada ulat, ada kalajengking, ada cacing. Kan? Ini lawan cacing. Kedua ini kena di kubur pakawan cacing. Kan? Di dalam kubur ada kena pacang bertamu malaikat munkar nakir. Kayak apa caranya supaya kita itu selamat daripada fitnah kubur? Semalam apa amalannya? Yang pertama adalah mengamalkan setiap malam surah Tabarok. Nah, ini kita siapakan mulai wihine lamunnya hendak selamat menjawab pertanyaan munkar nakir, lamunnya hendak supaya kada dicatuk munkar nakir. Nah, surah Al-Muluk, surah Tabarok setiap malam. InsyaAllah orang nang setiap malam mengamalkan surah Tabarok, inya pacang awet di kubur. Berapa banyak pian orang nang setiap malam mengamalkan surah Tabarok meninggal dunia, beberapa tahun dibongkar pulang awet kubur sidin. Banyak di Banjar ada juga orangnya nang awet sekalinya amalan sidin setiap malam Yasin Tabarok. Awet kada hancur kada dimakan hulat. Kemudian pulang rencak membaca doa supaya terhindar daripada fitnah kubur. Sudah kita jelaskan semalam. Doanya ya Allah, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Sudah kita jelaskan. Dan diantaranya lagi semalam ialah pasuratan semalam nang kita bawa mayit nih, kalau mayit. Nah, kemudian fase yang selanjutnya yang akan kita hadapi ialah lama di dalam kubur. Di dalam kubur, lawas benar di dalam kubur. Seapa lawasnya kita di dalam kubur? Sampai hari kiamat. Sampai hari kiamat berapa tahun kita menghadang-hadang kiamat? 10 tahunkah? Ratusan tahun, bahkan bisa ribuan tahun di dalam kubur. Ribuan tahun pian di dalam kubur kada gagampangan. Lamunnya kada diisi bekal, lamunnya kada diisi sangu, kada ada persiapan untuk menghadapi lawas di dalam kubur. Pacang tetangis di dalam kubur, pacang sakit di dalam kubur. Kita aja ya tadi tulak kemana ke Jawa umpamanya seminggu kada ada bekal, seminggu aja sakit. Ngini di dalam kubur ribuan tahun kada ada bekal. Ya Allah, kayak apa nasib. Jadi kita harus persiapkan ngini mulai wahini tempuluh hidup. Tempuluh hidup. Di dalam kubur tuh buai kada kawal lagi baamal. Pian hendak sumbahyangnya sudah masuk ke dalam kubur, kada harapan kawal lagi. Hendak berzikiran nang kaya ini nah di dalam kubur kada kawal lagi. Hendak membaca sholawat kada kawal lagi.
Soalnya lamunnya sudah masuk ke dalam kubur, kubur itu bukan tempat untuk beramal lagi. Tempat untuk kita beramal ini Pang, nang masa-masa kita hidup ini Pang. Hidup sekali aja. Hidup sekali aja. Siapa yang paling banyak berisi amal, inya nang paling nyaman kena di dalam kubur. Makanya inilah ada di dalam kitab itu orang-orang nang di dalam kubur inya behiri benar lawan orang-orang nang masih hidup. Inya behiri benar. Ternyata siapa yang dihirii oleh orang-orang nang ahli kubur? Apakah yang dihirinya itu orang-orang sugih, banyak diisi duit? Ternyata nya kada bihiri lawan itu. Orang nang banyak diisi perusahaan kah? Inya kada bihiri. Nang dihirii orang-orang nang di dalam kubur siapa? Ialah orang-orang yang ketujuh ke masjid. Orang yang dihiriinya ialah orang-orang yang ketujuh hadir ke majelis taklim. Nang dihiriinya orang-orang yang ketujuh hadir ke majelis zikir. Itu nang paling dihiriinya benar. Jadi inilah orang-orang nang ketujuh ke masjid, ketujuh mengisi musalla, ketujuh tulak ke pengajian, ketujuh hadir ke majelis zikir. Itu orang-orang nang beruntung kena di dalam kubur. Sedangkan orang-orang yang ketika inya hidup, inya kada tapi hakon ke masjid, inya kada tapi hakon tulak ke langgar ke musalla, inya kada hakon tulak ke pengajian, inya kada hakon umpat ke majelis zikir, masuk inya ke dalam kubur, menangis inya menyesal. Nyesal aku semalam kada umpat majelis zikir ke pengajian, kada katuju ke masjid, kada katuju ke musalla umpat berjamaah, menangis inya di dalam kubur menyesal. Itu orang-orang yang paling dihiriinya. Inya kada bihiri lawan orang sugih, inya kada bihiri lawan orang nang banyak bisi perusahaan, kada bihiri. Yang paling dihiriinya orang-orang nang ketujuh ke majelis taklim, ketujuh ke masjid, ketujuh ke majelis zikir. Jadi kita ni hendak minta sehat panjang umur, mudahan rancak nang kainah bertamu ke majelis taklim, ke majelis zikir, ke masjid, ke musalla. Ini pandang kita harap. Lamunnya sudah masuk ke dalam kubur, selesai kada kawal lagi bian berzikiran, kada kawal lagi membaca sholawat, kada kawal lagi sembahyang. Karena kubur itu bukan tempat lagi untuk beramal. Nah, karena kita pacang menghadapi lawas di dalam kubur, kayak apa caranya supaya kita di dalam kubur itu nyaman? Nang kaya guring penganten. Nah, orang guring penganten tuh nyanyak guring ya kalau orang anyar kawin, ya kah? Tuntungnya nyanyatnya goreng, ya nang melandau, ya nang mama mintuha mengetok, tuh basubuh tuh basubuh tuh basubuh tuh jenang minanto sudah mai ulun basuh jar. Jenang mintuha basubuh tuh pendengarnya basuh. Sudah mai ulun basuh jar. Kanya nyamanan guring melandau. Artinya kada kerasaan lagi orang nang ada berisi bekal untuk menghadapi lawasnya di kubur. Inya kada kerasaan kiamat kah sudah ariyar. Kiamat kah sudah ariyar, kada kerasaan nang kaya setumat banar, nyanyak banar inya guring di dalam kubur. Padahal berapa ratus kali haulan inya sudah di dalam kubur, berapa bahkan bisa ribuan haul inya. Sekali bangun kiamat kah sudah harijar, asa anyar raja mati, timbul-timbul kiamat. Cari amalannya itu. Penting kada amalan gini. Penting. Syukur kada lamunnya bisa amalan gini. Nah, apa yo amalannya yo?
ada sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi Muhammad, "Idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu." Apabila mati manusia, maka terputuslah amalnya. Kada kawa lagi sumbahyangnya mati, kada kawa lagi berzikiran lamunnya mati. Illa min salas, kecuali 3 nang kada terputus. Artinya masuk terus ke dalam kubur pahalanya. Tarang kuburnya, menjadi luas kuburnya. Nah, apa amalannya? TV melatik. Diperiksa. Nah. Apabila manusia mati, maka terputuslah amalnya kecuali 3. Yang pertama, sedaqatin jariyatin, sedekah jariyah. Ini sedekah itu boleh terbagi kepada 2 macam. Nah, sedekah. Sedekah itu terbagi kepada 2 macam. Yang pertama ngarannya sedekah sabitah. Sabitah. Sedekah sabitah ini apa? Sedekah sabitah ini umpamanya pian memberi baju lawan kawan, pian bari baju kasan bawi umpamanya, dibawanya sembahyang, dibawanya ke majelis taklim, dibawanya ke tempat-tempat ibadah dipakainya, maka pahalanya itu pun mengalir juga ke pian. Tetapi lamunnya bajunya sudah buruk, kada dipakainya lagi, maka terputuslah pahalanya. Itu ngarannya sedekah sabitah ngarannya. Nah, adapun yang kedua, ini ngarannya sedekah jariyah. Nah, sedekah jariyah. Sedekah jariyah ini ialah sedekah yang mengalir, terus-terusan pahalanya kita dapat sekalipun kita sudah mati, sudah di dalam kubur. Lamunnya ada bisi sedekah jariyah ini untung. Bahari ada pembangunan masjid, bahari ada pembangunan musholla, bahari ada pembangunan pesantren. Sorong umpat menyumbang semen, sorong umpat menyumbang tanah, sorong umpat menyumbang napa-napa keperluan pembangunan itu. Nah, selama itu masjid itu tetap jalan, musholla itu jalan, digunakan untuk beramal beribadah, maka sidin yang di dalam kubur pun terus-terusan dapat pahala. Tarang kubur sidin, menjadi luas kubur sidin, nyaman sidin di kubur. Kenapa? Berkat ada sedekah jariyah. Sedekah jariyah, napa-napa nang kurang di majlis atau di musholla, perlu kita tuh bekal kita tuh kasan mati. Dulu nih lah di zaman Nabi Muhammad, masjid Nabi Muhammad itu Masjid Nabawi Bahari itu halus. Kalau kada salah ingat antara 3x6 kah 3x7 kah lebar panjangnya nih. Panjangnya 3, lebarnya 7, banyak melebarnya. Nah, waktu itu tihangnya kalau kada salah 12. Tihangnya itu terbuat dari pohon kurma, atapnya pelapah kurma bahari zaman Nabi. Nah, tihangnya bahari itu dari pelapah kurma. Lalu di zaman Sayyidina Umar atau Sayyidina Utsman, lalu dirubahlah menjadi batu
Jadi batu anunya tihangnya tuh jadi batu. Seiring berjalannya masa terus perombakan sampailah tihang Masjid Nabawi nang kaya nang kita lihat ya Allah saat ini. Nah bahari itu kadada lampu. Ya kalau lampu kadada, listrik kadada, lampu strongkeng gin kadada. Bahari pakai lampu strongkeng kalau waktu kadada listrik tah nang besumbu nang bekompaan itu tah. Nah, kadada juga zaman bahari. Jadi orang-orang ke masjid Nabi tah kan kadap tuh lampu kadada, listrik kadada. Jadi di zaman itu supaya bercahaya yaitu membanam pelapah kurma. Jadi pelapah kurma dibanam itu pang menjadi lampunya tah. Lalu datang sahabat Nabi Tamim Ad-Dari. Tamim Ad-Dari ini membawakan lampu pengaranya nang kayak obor nang kayak itu tah. Sini dibawakan mulai Syam ke Madinah. Sidin bawakan itu tah. Lalu diletakkan sidin lampu-lampu itu di tihang-tihang Masjid Nabi. Nang 12 buting tadi, nah diandak sidin di tihang-tihang itu. Melihat Nabi Tamim Ad-Dari menandak lampu di tihang-tihang Masjid sidin. Himungnya Nabi Muhammad luar biasa. Saking kehahimungan sip benar artinya. Himung benar Nabi Muhammad. Artinya apa tak? Fasilitas tempat ibadah itu perlu juga dinyamani. Artinya kita berpaham-paham. Umpamanya di musalla, di masjid atau di majelis taklim itu panas. Napa nang perlu minimalnya kipas angin. Hendak AC nang ada jaring cak tabulik. Ya minimalnya kipas angin lah. Atau lampunya kadap di situ kita melampauinya. Atau napa-napa nang keperluan di situ kita nang memfasilitasinya. Itu napa jaminannya Nabi Muhammad himungnya luar biasa. Apa ucapan Nabi Muhammad di ketika Tamim Ad-Dari meletakkan lampu-lampu di Masjid Sidin? Saking Nabi Muhammad kehimungan berucap lawan sahabat sebarataan, nawwarallahu alaika, nawwarta masajidana, nawwarallahu alaika. Ikam wahai Tamim Ad-Dari sudah memberikan penerang untuk masjid kami. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan cahaya katsan ikam. Cahaya napa? Cahaya di dalam kubur, cahaya di ketika melewati tatian sirotol mustaqim. Soalnya di dalam kubur itu gelap gulita. Yang kada percaya pada kadap silahkan coba masuk ke dalam kubur. Di dalam kubur gelapnya luar biasa, kadapnya luar biasa. Kita perlu penerang. Apa penerangnya? Ialah di mana ada masjid, musalla, majelis kita nang memberi lampunya, atau kita nang mengetekakan lampunya. Nya diketek gue pecah lampu jar. Katekannya yang diketek. Ya kah? Atau umpamanya kita kada duit, lampu mati itu nah di musalla. Kita kada ada duit, kita bawa ikawan nang berduit. Tuh nah lampu di musalla anu mati, ikam hakonlah membiayakan. Aku kada ada duit nah. Hakon benar. Nah duitnya tukarakan ikam lah, pasangakan ikam. Kena di dalam kubur tarangnya. Jadi lampu tarang di dalam kubur. Yang pertama tadi tarang di dalam kubur. Yang kedua di ketika melewati tatian siratal mustaqim. Melewati tatian siratal mustaqim itu kadepnya luar biasa. Karena di bawahnya api neraka. Api neraka itu warnanya asalnya habang.
asalnya habang, lalu dipanasi, ditiup oleh malaikat sampai berubah apinya itu menjadi biru. Dipanasi, saking panasnya luar biasa sampai api itu berubah menjadi hirang. Asalnya habang berubah jadi biru, berubah pulang jadi hirang. Saking kepanasannya luar biasa. Di atas api neraka itu tatian siratal mustaqim. Nah, tatian siratal mustaqim itu mana halus benar, mana kadap benar luar biasa. Pian berjalan bekadap tengah malam, kada ada lampu sama sekali, nyaman lah. Bisa tangkup tunggul. Ya kalau ngini dia tatian siratal mustaqim, bawahnya neraka bian bekadap nyaman lah. Belampu gen takutan. Nah, supaya memudahkan kita supaya di tatian siratal mustaqim itu bercahaya, ialah nih ketika kita hidup nih kita berikan cahaya. Masjid, musola, majelis taklim. Yang paling untung tuh siapa nah? Orang nang menjamin listrik masjid. Ya Allah, listrik musola itu yang paling untung. Bahkan dengan adanya listrik, kau menghidupi lampu, kau menghidupi kipas angin, kau menghidupi sound system. Karena inya di dalam kubur mana tarang, mana berkipas angin di dalam kubur. Nya bahari membayarkan listriknya. Ya kah? Listrik musola ini berapa? Sebulan? Hah? 300. Niat umpamanya nih. Bu ulun na mengumpulkan duit umpamanya inilah pian berniat ulun hendak membayarkan musola di ya umpamanya 10.000 aja julung lawan panitia di situ. Nah 10.000 buat akan kesan membayari listrik musola. Berapa ikung 10.000 lebihan. Kena tapi hujungannya apa kesan seorang juga kena nyaman di dalam kubur. Ya kah? Iya, yang jar guru nih lah, jar guru kita nih. Jar siden, orang berduit gitu banyak siden. Orang berduit tuh banyak. Tetapi nang pintar di dalam menggunakan duit itu sedikit siden. Nang berduit itu banyak, tetapi yang menggunakan yang pintar di dalam menggunakan duit itu sedikit siden. Nang pintar tuh napa? Orang nang menggunakan duitnya itu untuk persiapan bekal inya di dalam kubur. Persiapan inya untuk kena menghadapi di negeri akhirat kayak apa supaya nyaman. Paham ya? Kalau segini belum jelaskan ya Allah. Nah, insyaallah paham aja. Yang paling untung tuh kaum hari-harinya menyalahi lampu masjid. Insyaallah kuburnya tarang kena. Allah karim. Inya inilah di ketika kita nih kan kita lawas nih di dalam kubur menghadang-hadang kiamat kala. Nah, lagi nih lah ulun berdiri aja sekarang melihat. Nah, kita di dalam kubur sampai hari kiamat. Karena orang-orang yang beriman di akhir zaman itu mereka kadang merasakan kiamat nang ganal itu kadang merasakan. Kenapa? Karena sebelum kiamat itu terjadi, Allah Subhanahu wa taala mengirim angin soba dari Yaman. Dikirim Allah taala angin soba dari Yaman, nang anginnya itu menampur bau harum luar biasa. Tidak ada daripada orang yang mukmin yang mencium bau angin soba itu kecuali meninggal dunia waktu itu juga. Sekalipun imannya halus nang kayak samut, tapi ada iman tercium bau harum angin soba itu langsung meninggal dunia. Jadi sebelum kiamat itu orang-orang mukmin habisan sudah berataan matian. Jadi kada merasakan nang kiamat kubro nang besar itu toh
Jadi nang tertinggal waktu kiamat itu hanya orang-orang kafir aja lagi. Orang-orang kafir aja lagi nang tersisa. Lalu setelah itu terjadilah gempa bumi luar biasa. Gempa bumi di mana-mana. Lalu gunung-gunung pecahan, meteor-meteor guguran, dan air-air di laut itu ditumpahkan ke darat. Habis sebarataan matian, bumi menjadi rata. Setelah habis sebarataan matian, manusia, binatang, jin, syaitan, bahkan malaikat pun mati. Sampai-sampai malakul maut pun Israel mati juga. Di ketika habis sebarataan sudah matian, sunyi sudah sebarataan, lalu ujar Allah Ta'ala napa? Limanil mulkul yaum. Ayo sekarang kerajaan milik siapa? Kerajaan sekarang milik siapa? Kadeda nang menyahuti. Ujar Allah Ta'ala, lillahil wahidil qahhar. Kerajaan yang sebenarnya hanya milik Allah Ta'ala yang maha esa lagi maha perkasa. Ujar Allah Ta'ala, anal warithu, anal warithu, anal warithu. Akulah hakikat yang mewaris sebenarnya. Seberataan matian sudah kada ada nang mewaris kecuali aku, ujar Allah Ta'ala. Makanya inilah di ketika kita mati, maka nang mewaris kita itu napa? Nih, kita nih mati. Nah, mayit, nah mayit. Nang mewarisi mayit ini siapa? Nah, kita bagi pewaris lamunnya kita mati. Lamunnya kita mati nang mewarisi daging kita. Nah, daging. Siapa yang mewarisi daging kita? Ulat, cacing. Ini nang pacang memakani lawan awak kita. Semakin lama semakin himung ulat. Ini kadang mengutani, kadang lah. Kadang apa bahaya niat akan sedekah supaya jadi pahala. Kadang apa awak lamak nah niat sedekah kas memberi makan ulat mudahan jadi pahala. Nah kayak sapi juga semakin lama sapinya keimbang gitu ya kalau banyak dagingnya. Nya kurus kada betulang tinggal tulang. Cacingnya tulangnya orang. Nah kemudian pulang lamunnya kita mati, kita nih ada tulang ada berisi tulang. Nah, siapa yang mewarisi tulang kita? Yang mewarisi tulang kita adalah tanah. Tanah ini ikut pian. Tanah ini memakan lawan awak kita, lawan tulang kita. Makanya di dalam talqin itu liddu diwat turab ya, untuk ulat, untuk tanah awak kita ini. Nah, ulat kada kawa menghabiskan memakan tulang kita. Siapa yang pacang menghancurkan menghabiskan tulang kita? Ialah tanah. Tanah tuh memakan nang kayak kayu kayu tah dibana makan di dalam tanah bertahun-tahun. Ini bisa rumpung tunggal dikitan bisa habis. Cuman nang kada kawa dimakan tanah tuh plastik. Hendak awet dikubur pian jadi plastik. Nah, jadi lamunnya dibungkus lawan plastik hulat pulang. Nah, kemudian pulang nang mewarisi kita ruh kita. Kan ruh kita keluar toh. Nya mati. Siapa yang mewarisi ruh kita nang mengambil ruh kita? Malakal maut. Malakal maut diambil oleh malakal maut ruh kita. Kemudian pulang apa nang kita punya pulang? Harta kita.
ada berisi duit, banyak simpanan emas. Ada berisi rumah, ada berisi kendaraan, berisi mobil, berisi macam-macam harta. Nah, tuh siapa nang mewarisnya? Hah? Astagfirullah, harga tulisannya. Tersalah tulis. Harta, tulis harga. Nah, harta ini siapa nang mewaris? Ialah ahli waris kita. Ahli waris, anak dan sanak, siapa-siapa yang berhak. Dan silahkan sayang lawan rumah, silahkan sayang lawan kendaraan, lawan sepeda tinjak, lawan HP, lawan harta, silahkan. Silahkan sayang lawan anak, silahkan sayang lawan laki, lawan bini, silahkan. Cuman ingat sebarataan kada dibawa ke dalam kubur. Kada dibawa ke dalam kubur, ditinggalkan sebarataan. Amas pian. Jadi ampun siapa, bisa jadi anak atau bini anum laki. Ahli waris nang kita sayang itu napa pulang nang kita tinggalkan? Ialah amal. Baik amal itu baik atau amal itu buruk. Nah, ini yang pacang mengawani mayit. Sungguh beruntung orang-orang yang di masa hidupnya katuju berbuat baik, ibadah nang digawinya, maka dia dikubur inya pacang nyaman. Dan sungguh sakit orang nang di ketika hidupnya katuju berbuat jahat, katuju berbuat jelek, dikubur pun kejelekan juga nang inya dapat, diazab, disiksa. Nah, maka nang kita paling sayangi adalah amal kebaikan kita. Karena amal kebaikan inilah nang mengawani kita. Ini ampun siapa nih? Ampun mayit. Nah, ampun mayit. Ini aja nang mengawani di dalam kubur. Ngini nih keempat-empatnya nih meninggalkan kita. Kada umpat lawan kita, nang mengawani kita di kubur, nang mengawani kita di ketika berjalan ke padang mahsyar, nang mengawani kita di padang mahsyar sampai menuju ke Siratal Mustaqim, melewati Siratal Mustaqim. Nang mengawani ini amal aja. Amal apa? Amal ibadah nang paling penting. Silahkan sayang lawan harta, cuman yang paling pian sayangi adalah pian kawa ke masjid, pian kawa ke majelis taklim, pian kawa umpat majelis zikir. Ini nang paling pian himungi, karena ini nang paling pian, yang paling mengawani kena di dalam kubur. Harta kada mengawani, ya kah? Kada mengawani. Ini pang nang kita sayang, amal perbuatan baik ini nang kita sayangi benar. Sambungkah lagi nek sa kiamat nih ari. Warak asar sudah nah. Iti hijam iti himah guru pabilampian. Ya kan? Nah, sedikit lagi inilah. Nah, lalu terjadilah kiamat. Kiamat habis sudah setelah 40 tahun sunyi, kada ada manusia, kada ada apa-apa. 40 tahun masanya, jaraknya 40 tahun. Nah, sebelum 40 tahun itu 40 hari terjadi hujan. Hujan batarus-tarusan ke bumi. Hujan apa? Hujannya ini banyunya langsung dari aras. Banyunya langsung turun dari aras ke bumi, dan banyunya ini nang kayak banyu mani ya di kitab tuh. Banyunya tuh kayak banyu mani, lalu membanjiri seluruh bumi, dan banyunya itu masuk meresap ke dalam tanah mengenai sulbi-sulbi manusia. Ini sulbi kita ini kada mau hancur wai. Ada sulbi nang sedikit benar.
Nah, sekalipun matinya itu dibom nuklir hancur serapai-rapainya awak, cuman ada yang kada mau hancur sulbi kecil. Dari situlah kena Allah Ta'ala menciptakan kita kena. Lalu banyu tadi tekanna sulbi tadi. Nah dari situlah tumbuh jadilah kita manusia ulang. Nah lalu setelah itu keluarlah kita dari perut bumi. Nang kayak cacing dah keluar pada tanah ya Pak. Nang gitu Bang keluar. Nah ketika kita sudah keluar pada tanah, ya kan di mana kita dikubur, keluar kena kita di situ. Sekalipun awak kita terpotong-potong kena jadi satu pulang. Jadi satu. Keluar. Di situ aja kah pulang begana? Ada pulang kelanjutannya kena episodenya setelah minggu yang akan datang insyaallah. Nah, bersambung ya kah kisahnya ini bersambung. Nah jadi jangan kada hadir rugi kada hadirnya ada hadir. Ini belum tuntung lagi kisah nang ya dihapus tadi lagi kisah nang supaya aman lama dikubur tadi. Belum tuntung lagi ada sambungannya. Ayat amal jariyah tadi belum lagi sambungannya. Karena insyaallah di ahad yang akan datang. Nah pinanya ahad depan ini terakhir pinanya nah. Enggak karena setelah itu kan ada ziarahan libur sampai bulan puasa. Bulan puasa libur juga kita. Tanggal berapa ya? Tanggal ziarahan tanggal 3 kah kalau ada salah ta? Nah mungkin ahad depan ini terakhir. Nah habis itu kan nisfu kah? Nisfu tekan hari ahad. Nah nisfu itu kita libur tekan hari ahad pang nisfunya. Nah ahad dudinya lagi ziarahan. Ahad dudinya lagi menghadapi bulan puasa tah. Itu hendak kelilingan biar serah aja hendak healing situ. Habis itu bulan puasa lagi. Nya bulan puasa kita adakan kehausan lah. Kalau yang menyigu ya. Berarti sayang juga nih lah lo nyata tinggal pikir nih lah. Hingga paling ini terakhir nih lah nang untuk ini nih ahad ini terakhir bulan puasanya ya dipikirkan dulu lah. Karena dimusyawarahkan dulu. Artinya bubuhan pian ini sayang bener lah punya tertinggal ya kalau lah barang umpamanya zikirnya aja kada ada majelisnya ya kalau lah kada pengajiannya. Ayo karena dipikirkan dulu karena disampaikan insyaallah. Bisukan ge pagi juga kalau sore kita baca carian es buah. Nah, jadi insyaallah ahad ini kita terakhir, habis itu libur. Mungkin bulan puasanya apakah pengajian kena diumumkan insyaallah minggu depan insyaallah. Nah, ya mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, kabul segala hajat. Mudah-mudahan anak cucu soleh soleha mati dalam keadaan husnul khatimah, dimudahkan mengucap la ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah taala. Ala hadhihi niyyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma.